Ouais, je pense que j'aime. En fait, là, genre, je fais des feuilles parce que j'ai envie du coup d'un petit rec, tu vois. Tu connais ou pas Anthony Vegas? Hein? Anthony Vegas, si tu connais ou pas? Pas du tout, pas du tout. Pas les transitions et tout, non? Oh non, pas du tout. Je fais rien du tout Euh, là-dessus. J'ai juste le Saphir plugin, là, c'est tout, tu vois. XFR plugin, on peut avoir quoi dedans? Des transitions, quoi. Quoi? XFR plugin, genre, ça sert à quoi ça? Bah, ça sert à genre tout ce qui est. Tu vois, genre pour les textes au début des vidéos, genre. En gros, le texte il bouge, tu vois ce que je veux dire. Après, c'est tout. Genre, je sais faire que ça. Je suis tellement mauvais. Euh, donc, Westminster après. Bah, nice en tout cas. En vrai, ouais, j'ai un level approximatif. Genre, des fois, ça passe, tu vois, et des fois, je suis claqué. Franchement, je ne comprends pas, frère. Vas-y, je bois speed. Moi, ça va. Mais en fait, le chiant, c'est que j'ai tombé sur des gars connus, mais vas-y, Et puis, hyper chaud de tomber sur des gars. là, t'as un grade, donc forcément. Merde, excuse-moi. T'as fait combien? Je te... T'as fait là? T'as fail là? Non, t'as pas fail? J'ai cru que t'avais fail. Non, pas fait. Ah, bien, wesh. Oh, tes stabs à toi, ils font mal, je me rappelle. Ah, fuck. Ah, propre ça. En vrai, j'ai une chienne, j'aime mieux reprendre par derrière. Vas-y. Hop. Merde. Ouah, mon IM, frère. J'étais en bout de tapis de souris là, j'ai commencé à bégayer. Oh non, peu de tour de cœur, fuck, my bad. C'est my bad. Oh, Nice en tout cas. T'es où? drop, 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 drop. Ah, le bâtard. J'ai commencé à parler chinois là. Et vas-y, je Vas-y, je crois. bois spin. Là, j'arrive plus à être si pote ou quoi. Genre, Ah, c'est vrai que tu m'as mis des trucs. Mais tu sais que j'avais un mauvais pack. C'est pas pour prendre l'excuse, tu vois. J'avais vraiment un mauvais pack. ouais, en vrai, le pack, ça change des fois. Ah, mais c'est là, il y a des oreilles. T'as dit quoi? Là, il y a des oreilles. Ah ouais? Ouais, genre, vers 23h, je crois. Ah, oh, il a du déco. Merde. Mais il a pris sa part aussi, t'inquiète. Ah ouais? Il a pris combien? Je crois qu'il y a un fait, j'avais 12 potes. Oh la Il me semble. vache. Putain. Bah après, moi franchement, tu sais, j'ai un peu lâché. Merde. Mais frère, ce que je tiens de mettre. Tu sais qu'en vrai, je pense que ce fight là, il y a moyen que je le clone. S'il est pas mal, genre s'il est assez serré, parce que bon, je vais peut-être pas Ah, être ouais, clone dans 6 potes, tu vois. ah, Ça ouais. me fera un peu chier. Même si bon, je Ah, t'aime ouais. beaucoup. Il y en a vraiment pas beaucoup de façon. Hmm. Moi en vrai, c'est pareil, il me reste vraiment pas beaucoup de potes, donc ça devrait être close. Voilà, sauf si je fais de la merde, tu vois. J'espère qu'on entend m'écouter dans la vidéo quand même. J'ai fait drop. Allez, meurs. Meurs, bien joué. Non. Ah, bien joué, j'avais une Euh, pote. En vrai, ce alors, fight là, j'aime bien.